Lahai bo kachethong abatar bo itum ke aron ateng pensi longle phelang chang, lasi rat atum phereri, sangri lapen ning chepabiri, lapen anuttin a-Karbi ta nangthin chepathetu, lapen soluk soda khei abang bong kacharvo abang hala abang nangne, sitame Karbi ase angtong abang chepathetu. Kachetheng kachechok mane khei angbong kacharvo hala abang, khei hijan angbong abang, kaprek kaprek a-community pen lapu kacharvo nangle, sitame Karbi atum kachesong abang ington nangne, lapen phereri, lapen sangri longle phelang aphan kachesong ajoine si non lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM ke ahai ta pini Bengali Bihari aphan lamvoi kipi ajoine si nephan jail nangkethap long lap alanglitum along kacherapdun mati di, alanglitum aning arongpik punon. Lasi laso along abang Karbi Anglong kangpi ta tangthek noi. Lasi আজিৰ নিচিনা যিটো 100 বাৰ নিজৰ মাতৃভূমিৰ কাৰণে যেনেকুৱা এৰেষ্ট হৈ থাকিম, যেতিয়ালৈকে কাৰ্বি আংলঙৰ ভূমি সুৰক্ষিত নহয়, তেনেকুৱা হৈ থাকিম। Phek pen stop pen par mi. Thoi lo ma. Itar si keman keman lo ma. Laso seli. Itar si masih nem tete tete pute. Komatsi Karbi a. Itar si bau. Nangkevan abang dolang. Mura chisek lak. Chingmo lak pute. Komatsi dak. Itar si kecho abang dolang. Chok pon ta. Turam Ronghang ta. Chelang-ot. Pini pura bang bong si. Ini tadi pen lole pute. Na Karbi lo. Nangkachesong abang ke. Break kaji. Council nangthenglo, jithana nangthenglo nelitum ke. Ke lahai lo yo. Itum, Lipson Rongphar aphan. Ho, hem pen nangkene bang aso atum aphan ne pekhe si, itum Karbi akhei aphan nangkene pi. Lake nelitum ta ning onduk, nelitum ning onduk dokoklo, pini angbong pen tame lole pulote nelitum dak Diphu boyar angbong sitame nelitum pini angbong tame pabon peki. Itum ako leader aphan inut nangkeklang, inut nangklang pen sami. Lason abang itum aphan chokche, ako majok, lason abang itum Tuliram Ronghang tame bang a-CEM. Bang a-CEM lo lake. Karbi Anglong a-CEM kalilo lake pini pen ke. Tame bang akhei abang kachinghon ajoine pen pini itum Karbi a-leader aphan nangkene pi inut le leader nangklang pen lason nangthap. Kopi apotlo lake. Itum Karbi Anglong a-CEM pulote itum aphan kodak oi aphan kelang, joma nangji apotlo. Pini bang longle phelang nangkehang pen ajoine itum kachesong. Itum la kachesong sete komatlo dak chesong lang ke. Pini itum ajoine, itum Karbi, nanglitum a-Karbi ajoine pen itum ko-an kachesong nang. Iphi, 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 nelitum kechebu nang, nelitum ko-an lo ne, nelitum ning honduk do. Tame nelitum hem rit ke-o nang, tame nelitum Karbi Anglong arat aphan nelitum kachesong. Tame nanglitum kopi apotlo, Tuliram Ronghang pini pilo, nangkeklang le pini itum aphan Karbi arat atum aphan kapenep chot, itum Karbi a-leader atum aphan nangkenep chot. Na, majok oi, ison lason abang ke, Tuliram Ronghang tame bang a-CEM, Bongali, Bihari, Marwari, bang ona Karbi a-CEM lo lake, Karbi Anglong a-CEM kalilo. Non itum Karbi atum ko-an kesung ahut, nangli kopi apotlo nang chelang di. Kali kalang mata nang, majo ning, majo ning. Itum BJP a-leader, nangtum BJP along si mang hodai tame nangtum political along pathe munak ajoine, itum Karbi alongle phelang ingbo bolo. Nanglitum kopi apotlo nangli, Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong, pini angbong tame itum aphan kelang ne pen, itum aphan bangso atum aphan longle phelang nangkehang, itum ko-an lo ne itum ering hu iso nang, nang inut inut aphan nangkenep. Lasi lason abang ke nelitum chokche, ako kroikre nelitum. Pini angbong pen tame lole pulote, kopi a-case ma pe. Dos tame pini angbong pen lovek nangji nelitum la. Lipson Rongphar aphan ke. 24 ghonta angbong lovek nangji. 24 ghonta angbong pen tame pini lovek nangji nelitum. Kali pulote dak court along tame itum dharna kangni. Itum pini pen kechenglo pini pen ke. Lasi lason abang chokche. Itum pini 24 ghonta angbong pen lole pulote nelitum pini jopang thang tame dak doji nelitum. Ilitum chinghon nei, Karbi Anglong along non anokbe ke la-an avelo, ilitum ning chethe nei anokbe van pini. Dak Karbi Anglong along la-an oitesar kori, non la ilitum la a CEM Tuliram Ronghang, kopi pusi la nokbe aphan itum la thekre muchot lo pute pusi kepadonji aphan la riroklo. Itum khei longri reng neng pute, alangli ason dovek nangji, Lipson Rongphar ason dovek dode putangte, itum Karbi Anglong asonsi rengpo. Non chinilolo, kadokave ta bang aso si non itum ke, Bangali a Bihari, Bangladeshi si non mai. Kadokave itum nangdokol ason lo non Karbi Anglong along ke. Itum nalo ekatpo ke non. Karbi Anglong, jongsi itum Karbi atum chidote, Karbi atum si power chilongle. Or itum jongsi aron ateng pen itum chiklem longle pute, komantu si chiklem nanglitum, mo itum kesung ahut bang nangteng nangchok ahut non ma. Non pini theklonglo yo. Itum chitherak nangji lake. La council along kethe adim chitherak vek nangji. Non son son itum khei nokbe aphan nangsi ingtang kringkring ahut lason nepchek. Ekdom kepapen aphan bor-i rong pute lake itum khei komantu si chingthurpo. Komantu si itum khei kangtangpo. Lasi, neli pen pudai abang ke lalo, non amat, pini angbong amatsi, nelitum la khei nokbe, le Lipson Rongphar abang pini amatsi itum pajok vek nangji, lake nelitum a-demand lo, lasi council kethe adim itum pinremlo. Lasi itum kroikre, lake itum chepathi labi. La alangliphan jongsi pajokje te itum phasi chipi labi. Itum Karbi akhei la-an sentiment lo non. Pi apotsi itum non chesong nangrelo. Kopi ajoine si itum chesong nangrelo non. Lake itum akhei kechokche, itum leaders kechokche apot. Non khei nokbe, jo alangli sir aphan non ta itum beng chek la itum keduk nang ma la yo. Non Karbi konatsi karlaplo non. Konatsi kangbo laplo non. Non ason ke itum cherap nangpo, chetong nangpo. Lason khei nokbe jongsi do pute itum along lake akeme aphan lo lake. La-an avelo. Zindabad! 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 Lipson Rongphar long live! Long live! Long live! Lipson Rongphar zindabad! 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 Lipson Rongphar long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Karbi pai nangma! Pai nang! Pai nang! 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 Karbi Anglong long live! Long live! Long live! Karbi Anglong zindabad! Zindabad! Rongphar aphan lamhoi kipi ke Howraghat thana alongsi pidam. Non nelitum birta kelong ateng te a-case number abang ke 20/25, lapen 61/2, lapen 351/3, lapen 113/5, lapen 300, oh, sorry, 3/5 of BNS. Lasi a-case pulote la pho bak do kapabon. Lasi kopi akaron ma. Lasi non nelitum arju horbomlo. Lasi alangtum kipu abang ke criminal pusi kipu, lasi kopi angthek lo. Alanglitum kipu ke hala Uttar Borbil along he. Chu kedamtang tarik 20 pine damlo. Je haladak kapachebong dam pusi kipu. Non birta long ateng te haladak kedam ke okol nelitum public hoi song hoidet le kedam kali, haladak Phuloni Revenue Circle Office mate haladak SK Mondol atum anta haladak nangdunlo, sob ta media hoi nanglitum jokjak tame hadak nangdunlaplo, haladak ke sob ta theklong plonglo, je haladak ledet pen kachebong kachingchek ave, je haladak ke netum alongle netum le chedamde te komatlo damlang ke. Itum alongri jongsi, itum jongsi chelangdunde pulote komatsi nanglangdunlang. Lasi CEM akehai Tuliram Ronghang nangli prapjin pen la statement pinangji, kopi athesi kapanep ma, kopi apotsi la akehai Lipson Rongphar aphan kapanep ma, la nangli prapjin pen statement pinangji. দল সংগঠন মিলি আজি ইয়াত লুৰিণথেপি আউটপোষ্টত আমি আহিলোঁ FIR কাগজখন দিবলৈ। তপন দাস, দশৰথ দাস আৰু দীপক দে, এই তিনিজন ব্যক্তিক সোনকালে, অতি সোনকালে এৰেষ্ট কৰিব লাগে, এইটো আমাৰ দাবী। আৰু আমি ইয়াত লুৰিণথেপি আহিলোঁ এইটো বিষয়টো লৈ। সিহঁতে ছিক্স শ্বিডিউল মানে বুলি কৈ আছে। ছিক্স শ্বিডিউল কি বিষয়ত আপোনালোকে মানিলে? তপন দাসক মই সুধিব খুজিছোঁ, ছিক্স শ্বিডিউল যদি আপোনালোকে মানে, মাটিৰ অধিকাৰ খুজিবলৈ আপোনালোকে ক'ৰ পৰা অধিকাৰ পালে? আপোনালোকে ছিক্স শ্বিডিউলৰ ভিতৰত মাটি খোজা অধিকাৰটো আছে নেকি? আপোনালোকে চাই লওক, ভালকৈ চাই লওক। আৰু একবাৰ যদি এনেকা হয়, আমি বহুত ডাঙৰ কৰি আন্দোলন কৰিম। সকলো কাৰ্বি আংলঙৰ জাতি জনগোষ্ঠী মিলি পেলাই আপোনাৰ বৰবিলত আমি আহিম। কাৰ্বি মানুহ কিমান আছে, কিমান নাই, সেইবিলাক আমি দেখাম। আৰু দীপক দেক আমি এটা ইয়াৰ পৰা ভাবুকি দিব খুজিছোঁ, আপুনি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEMৰ কাৰণে উঠাব পাৰে, নমাব পাৰে, সেইটো কেপাচিটি আপুনি ক'ত পৰা পালে? কিমান জনসংখ্যা আছে আপোনাৰ লগত? ইমান দম যেন আপোনালোকে দেখাইছে, কিমান ক'ত পালে এইবিলাক পাৱাৰটো? আমি কাৰ্বি বাঙালী ইমান দিনৰ পৰা আমি শান্তিমতে আছোঁ কাৰ্বি আংলঙত। আপোনালোকে আহি পেলাই এইটো চিটুৱেশ্যনটো ক্ৰিয়েট কৰিব বিচাৰি আছে নেকি? এইটো চিটুৱেশ্যনটো ক্ৰিয়েট কৰিব নালাগে। আপোনালোকে ক্ষমা খোজক, আৰু ক্ষমা নুখুজিলে আমি আৰু বহুত ডাঙৰ কৰি আন্দোলন কৰিবলৈ আমি সাজু হৈ আছোঁ। আৰু আমাৰ লগত আছে আমাৰ KSAৰ চেণ্ট্ৰেল কমিটিৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী আৰু Forum for Hills Autonomous Stateৰ president, convener আৰু ছেক্ৰেটাৰী তেখেতলোকে আছে, তেওঁলোকে ক'ব। আৰু ছিক্স মিলিটেণ্ট গ্ৰুপৰ অফিচ ছেক্ৰেটাৰীকেইটা আহিছে আমাৰ লগত। একেলগে আমি সকলো কাৰ্বি মানুহ জনগোষ্ঠী আজি পাৰ্টি ধৰ্ম একো নোকোৱাকৈ আমি এই আন্দোলনটো বঢ়াইছোঁ। আমি বাইক ৰেলীটো কৰিব আহিছিলোঁ, হ'লেও আমি পাৰ্মিশ্যন নোপোৱাৰ কাৰণে আমি আজি লং মাৰ্চ ৰেলীটো কৰি পেলাই আমি ইয়াত লুৰিণথিপি আউটপোষ্টত আহি পেলাই এটা FIR copy আমি দিব আহিছোঁ, তিনিজন ব্যক্তিক এৰেষ্ট কৰিব লাগে বুলি। আৰু তাৰপিছত যিখিনি কথা ক'বলৈ আছে আমাৰ জইণ্ট কনভেনাৰে ক'ব, তেখেতৰ লগত আপুনি সুধিব।